Laingang school ben singda akan bamijeng changadawre angang singi mama mapa ben driver lainga ki marakta ungkhanaba lakadawre school gi mahiroi sing thindok thinjin tawriba ben winger na singba sing asida khudong thiningai oiba mawongda mahiroi masing hena puriba si akan bamijeng changlagani haina Manipur lainga ki transport department ki director L Nivedita na order thokre lainga ki order asina ben driver sing amade mama mapa singi marakta gari atongmalga mari lainana ungkhanaba lakpa yana leire Lamdam asida school bus amade ben sing asina mahi masing tamliba angang sing na school sathok tasin tawbada khwaidagi tangai fadraba makhal amage transport ki pambai oire private school ningthina chalaiba school singi oina angang singi school sathok tasin tawbada lawba amade yumda tekta kaidana thinbage thabak ben amasung bus na tawriba nei ben driver singna phongdorokpagi matungina hojik lamdam asida angang puriba ben singda apikpa angang taraga taretagina taraga nipan phauba duga kitang saukhalakpa angang oiragana angang taraga humdoidagi taraga mga phauba puba yaure matang asida mamangi matam kayada maruai na angang puriba school ben driver singda laingang na angang masing yamna puba yaroi haiba instruction pikhiba laikre handak tasu tha asigi kulhumdoida transport department na angang puba school bus ben amasung saka humpan ba gari singda mamangda lainga ki transport department na piba chana kanglon singang na satabagi matangda handakta mugnaw na yangsilagani haina transport department ki cherola sina haide adubuluri bade angang masing hantana puba haibasida ben gi bara hengalakpagi tangai fadaba laire madugi su mathagta thaugi mamal hengalakpa kaya asina maram oiduna ben gi atongmal ase transport department na lepi na ba mamang de association singi maikei dage phongdokhiba laikhrabane adubu laingang na mamal lepa ngamdaba na hanagi machatka adumak makata na hojik phauba chathaduna lairakhiba hidam asigi matangda angang singi school ben thauba miyoi amana pausi asida phongdorokpagi matungin na lamdam asida mamanggi matam kayadagi hairiba wafam asigi matangda amuk khanaduna amade waroishin purakpa ngamdana lairakle angang singi school ben thauriba driver gi oina laingakna thokliba order ase akaiba kari amata laite angang masing hanthabai base gari sokpagi sangsu hanthagadawriba ne hojik ben amada yamlabada angang taraga nipan aduga yamdrabada angang taraga humdoi phauba punare angang amada tha amagi ben bara lupa 1,500 dagi 2,000 rom phauba launare masida angang adugi lam thapa nakpagi matungin na thagi bara asi lawriba nei mahakna makhata na hai lainga nga thoklibo order asida karigumba angang masing nipan dagi tara phauba kaknaba khaktamag pu hairaga de thagi lawriba angang singi bara ase hengatpam thoe yamdrabada angang amada lupa 3,500 rom lawbagi tangai phadaba lakane phibam asi lakbada angang singi mama mapa oibasingna tha amagi ben service tawbagi bara phauba matang matam sadabana amade pithokningdaba amadi piba ngamdaba mama mapa oiba kaya na matam sana piraktaba kaya yaunare masida mataw karamna angang masing kakthaduna thagi bara hengat paibase angangi mama mapa oiba kaya na karisu yaning bahongna de hojik mama mapa oiba singna lupa 2,000 amasung lupa 1,500 piba sida phauba thagi bara asi yamalle hanthana bahaiba kaya ama yaure masida laingangna thoglakliba order ase khara wana thoglakpa yai masida school gi ben driver singi oina di angang masing hantarakpagi matungin na thagi barade lawpham thokpa lawga nei school gi angang singi ben baradagi lakpa income asina imung manung punari bani haikhe karigumba angang masing su hanthaduna amade mama mapa oiba singna thagi bara su hengatpa yadana leirabade mataw karamna school gi ben driver singna imung chalai gadori bano nung ani gi marakta ha oiba ngamloi laingang na school gi ben driver sing yang sindringai mangoy na angang singi mama mapa oiba singda hana wakhal tamina bachangi haire asumna lainga ki order asina maram oiduna ben thoriba masung angang singi mama mapa singi marakta nungai na da bathorok pa yabagi oithokpa chauna leirakli basida laingang na nganna mijeng sanghogduna pumna maki yaifana ba thaurang paikhat hobagi tangai fadaba yamna chauna leire aroibada tabiri ba pumna makpo thagachare